Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 13, versikulo 17. Ti saan ang mapagtalkan a babaunan, pataoden na tiriribok, ngam ti mapagtalkan, mangyag iti kapya. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan ramraman ti linuto manang. Saan ko akanan da ito'y apulos? Saan nasumrak itingiwat ko? Nagadulakit din nga Artem Alex. Kanamkit din day ta. Taado pa'y ti trabaho. Saan lang asikaswak? Naglaad ka lang aruda nakatulong. Nagalas pa'y ti ugalim. Na, ado ti trabaho ka Alex. Kanamkit din ti indasar ko. Ta saan ka masango nga ilutuan iti sa balay. Padigusag pa'y nilulam. Wapay ngamin asaan naimas ti panaglutom Kat naimas man. Ramanam ngamin Kita akman o kabala makanan. Nagadukang Artimon. Anya ti mapaspasamak ditoy. Ay, madam, saan akanan ni Senyorito Alex ti inluto? Kaya't na nga agluto ak iti sa balay. Kat adupay mo ti trabaho. Apay asaan mo akanan, anak? Awan ramraman na, mama. Ramanan yung ngamin Sige man. Anyamot ngamin ng tilutom. Sinsinan samot ti trabahom. Anyamot tandag ito nga gina. Ada ka di ibagbagam? Ay awan, ma'am. Sige, taagluto ak nga iti sa bali. Inton maminsan, saya atam mat ngamin, di agluto. Saan aga po ta saan asika timangan, kat sinsinan matan ti panaglutom. Nakaang-ango ti kwarto ni mama. Trina! Anya ti ser-serbim akatulong, no kastoy mo ti kwarto ni mama. Ay, sorry ma'am. Ngum marigata na kadagiti trabaho dito balayo. Mangala kayo kuma itikadwak. Itikas na sa anak amarigatan. Alaman laangan. Mangala ak itikadwam. Itikas ta, awanen rason asaan mo amaarami dagiti daddo mapay at trabahom. Agyamanak. Mangala kanu ni Madam itikadwak akatulong. Itata ni Madam Ursula laangan tikadwak dito'y balay. Agluto ak itinaimas akanet ita. Sana balay, tasaan amakita ni Madam Ursula ti iluto. At dapay laang iti kwarto anak kaigda. Madam damak to nga i-wheelchair. Inton pa kanakong. Saan na amakita? Uray agluto ak iti kayat ko nga iluto. Bacon ti ilutok asida. Ay, makapangpanganakon iti bacon. Imbagakin ni Madam Delia, ibuson, ng adapay iduldulin ko. Kit ni Madam Ursula, ilutok iti itlog. Apay nga itlog man, ti ipasidam kanyak. Kat naangot ko itay nga adda na banglo alot-loto. Anya na banglo ngay bagbagayo mo? Tibawang siguro ati bagbagayo na banglo? Saan abawang jay naangot ko itay? Amok ti angot ti bawang. Siguro si daem jay inlutom anabanglo. Iso analukluk magka. Taag kakaimas ti sidsidaem. Saan nyo nga ipapilit ti amuyaw? Kaninyo kit din ti intad ko kaninyo. Nagalas ti ugalim mababaunan. Si kalaeng ti agsidsida itinaimas. Panawan kayo manlangan abakbakdan. Day tagbirbirok itinaimas asidaan nyo tar aramidin nyo. Saan lang nga si kati kayat na ti agsida itinaimas. Kayat kumati agsida itinaimas. Sukatam kumati katulong tayo. Diyak kaya ti aramid na. Mama, saan ko matabas talatan ikatan ti katulong? Ta sa anak pa'y anak kabirok iti kasukat na. Anya amot day ta katulong nga inalalam. Mama, ado ti problema kaya opisina. Iso apang aasiyo.
Anusan tayo pa'y laang ti katulong tayo? Kanayon nga itlog ti ipasida na kanyak. Anya? Katuan mo't. Ala, bayan yun. Kasaok, apay nga itlog ti kanayon nga ipasida na kada kayo. Idinto ta kompleto matigat-gatangag asida tayo. Apay akanayon kano nga itlog ti ipaspasidam ka ni Mama Trina. Ah? Itay laang a pinagsidak iti itlog, madam. Tanaibusan jay bacon. Isuma lang tinangibus ijay bacon. Apay nga rod ako na nga itlog akanayon ti ipaspasidam. Agkabaw nga tan-a, madam. Saan na malagip dagiti paspasidak? Anya lakid din ti kastoy, yaya. Ala, ipalagip mo inton bigat ta gumatangak manin iti bacon a pag-aayat na si daan. Kan tunggal ikami ti kanin na, rombang nga danayon na anateng, maawatam? Wen, madam. Anyamat ti panaglablabam si kakatulong? Saan lang aruden anadalos, pati panagplancham, kunes-kunes pay. Pasensya kayo na, sir. Agdardarasak kami na kanayon. Taado mo ti trabaho. Anya ko mati adu at trabahom. Ket no pumanaw kami, ket awan matenter aramidem. Ti kunam kit di, sadot ka ababaunan. Nagsakit kayo matin ng agsasao, sir. Ala, ulitam a planchahan ti badok. Wen, sir. Trina, nakaala akon iti kadwam ababaunan. Iso ni Nikki. Nikki, iso ti kadwam ababaunan ni Trina. Ay, hello, Trina. Hello, mat. Nasaya at mat, tadan kadwak ababaw nang. Itatadwa kayon? Awan mo't siguron ti mangag ko areklamo ti asawak, ti anak ko, kan ni Mama. Ay, sigurado day ta, madam. Gaputaadan kadwak akatulong. Nagimas matan ti linuto, Manang Niki. San akas iti luto ni Manang Trina? Apay, saan ka di anaimas ti luto na? Awan ramraman na. Ala, bayam, tamanipod ita, siya kun ti agluto iti kanam. Nasayaat mat nukas ta, Manang. Imbaglakit din, tanakasapul ni Mama iti naglaing agluto. Ala nga rod, ibusem ti linutok a kanam, ah? Talaga nga ibusak Manang. Tanaimas ti inluto. Sino ka? Ay, siyak ti kabarbaro akatulong yu, madam. Ay, adtuyan ti kanan niyo, makan kayon. Anya day talinuto. Sinigang ababoy day to'y, madam. Ken ado tinateng na. Ay, imbag man, tasaan manen nga itlog ti sidak. Apay, itlog ka di akanayon ti sidayo? Wen, iso akanayon ti ipasida ni Trina. Idinto ta iso kat agkakaimas ti sidsidaan na. Anya? Ala, bayan nyo, tamanipod ita, siya kun ti paraluto iti kanan nyo. Si kamot lang ang tiaglaba. Tasaan akayat ni sir tilabaak? Saya atam nga min ti aglaba, ah. Say-saya atak mag. Ngam saan latta akayat ni sir? Iso asikalatan ti aglaba. Siyak ti agdalos iti unag ti balay. Ala nga rod. Ngam saya atam ti agdalos, ah. Iti kasta, saan manan nga agreklamo dagiti amo ta. Huwag ka di. Kan saan nakman abilin-bilinan akasta? Ta saan kang amo? Ibagbagak laeng. Tapno saan nga agungat kadata dagiti amo ta. Magustuak man tili na baam, Niki, nakabangbanglo, ken naplantya iti husto dagiti badok. Ay, agyaman nakasar na wan reklamo yaw. No itultuloy mo tinapintas a performance mo, ingatok ti sweldom. Agpaisaw, sir? Win ko naklangaruden. Ket, kumusta mat ni Trina? Anyang iti trabaho na dito'y balay? Ay, para inaw ken paradalos, sir. Saan mat akayat da Alex ken madam nga iso ti agluto? Makapasulong. Permimat din apa nangiday dayaw day ti trabaho ni Nikki. Naimas kano ti luto na. Ken nadalos dagiti labaan na. Idinto tasyak.
Awan pa'y indayaw da trabaho. Kanayon da nga agreklamo kanyak. Saan ka no anaimas ti luto? Ken saan anadalos ti labaak? Ha? Kayat damot tininike ngam iti siya. Idinto tanabaybayagak met akatulong da. Tangay bakasyon nyo ita, Alex. Kayat ko ti agaliwaksay. Kayat ko ti ag out of town. Yes! Kayat ko na ita, Papa. Excited akon. Oray ni Mama, isurot tayo matngarod tapno makaaliwaksay. Masapul nga rod, sumurot kada tayo ti may sa akatulong tayo. Iti kasta, saan tayo amarigatan? Ni manang nikiti kayat kung isurot tayo, Papa. Nakasingsingpat ngamin. Uray sakmat isu ti kayat ko nga isurot tayo. Ala nga rod, ni Trina ti agbati dito'y balay. Imbati dak ngagmay-may sa dito'y balay. Ay, makapasurun at talaga. Umapalakin ni Nike. Isukit din tinsurot da. Sapay awan mo't karga ti ref akarni. Puro natnatengken itlog laeng tinabati akarga na. Idinto tay suda, sigurado nga kakaimas ti kananda iti hotel apag check-inan da. Adda na panunot kong aramidan. Agtakawak iti alahas iti kwarto da madam. Ket isaldak iti punsyap. Addan tun igatang ko iti agkakaimas asidak. Jak tumit aminon asyak tinagtakaw. Imbag kapay, si kati insurot da nag out of town. Bayam, tainton maminsan nga out of town da. Ibagak asikamat ti isurot da. Agpaysa, Katwan siguro nagmayat ti biyag mo itinapananyaw. Apay mo tanak ko nam ti kasta. Una, tanagpaspasyar kayo. Awan trabaho. Misakmat tinangas asikaso ka ni Madam Ursula. Makabandog to pa'y agbiyahe. Kaya't kuma ang mapadasan ti ag out of town. Mapadasam tumat. Inton sumarunong ag out of town da. Apay ang mapukpukaw mo't dagiti duwang aritos ko, Robin. Biro ka amang ano na misplace mo laan. Ay, sa anak amburara ka dagiti alahas ko. Dito'y laang mat jewelry box ko ti pangikikak. Ket, papanan na ko mga rod. Ipasapul mo kadagiti katulong. Sa dino kay nga tatiayan dagiti pabirok ni Madam Delia. Diyak amuwa. Binirok tamitin iti amin asuli ti kwartuda. Ngumawan mo. Amakan no data ti pabasulan na. Amakan no ibagana at tinakaw ta. Ay sos, saan lakit di apanunutin ni Madam asyak tinagtakaw. Tanabayaga kun ditoy. Ngumawan pa'y napukaw nga alahas da. Anya nga iti kayat mo asawan. Amangan no si kamat tinagtakaw. Ay, jak maaramid day Trina. Sa anak ngagtatakaw. Anya ti amok ngay no agin sisingpet ka ang katulong. Ngam agtatakaw ka magayam. Talagang awan ti alahas yo, Madam. Binirok mi iti amin apasit ti kwarto yo. Ngam awan at talaga. Sa dino nga tanti ayan na. Adda atap ko, Madam. Anya ti atap mo? Amangan mo't no tinakaw ni Niki. Anya? Maiturod na nga tati agtakaw. Anya ti amuyo ngay. No agin sisingpet laeng. Italaeng mat anapukawan kayo. Sa bagay, agpaiso ti kunam. Italaeng nga adda mapukaw. Iso ani Niki lakit day tinagtakaw iti dayjay, Madam. Sa bagay, maamwak matkid no adaman nagtakaw iti alahas ko. I-review klaangan ti CCTV. Anya? Adda CCTV iti kwarto yaw, Madam? Adda? Nga masaan ko laang nga imbagbagakan ka. Kat paibalod ko no asino man tinagtakaw. Ay, Madam. Apay akastamot ang ti reaksyon mo? Ay, Madam, saan yun nga i-review? Isyak tinangala iti arito siyaw. Agpababasol ka, ngam si kagayam tinangala. Ala, isublim itamot laang, kat pumanaw kan, sakbay ang mga yabak iti pulis. Ay, sorry ma'am, naisalda ka na. Saan kagayam ang mapagtalkan a katulong? Ala, itad mo kanyak ti resibo tinangisaldaam, ta itamot laang, pumanaw kan!
Imbag man, tain namin na mutlaan nga iso tinagtakaw. Gapot a kinunak nga i-review ti CCTV. Nga oray awan mo't CCTV. Imbag takas ta tinapanunot mo. Madlaw ko ngamin apadaksen na ni Niki. Iso ti pabasulan na nagtakaw. Ay, talaga asaan anasaya ti ugali day di akatulong. Riribok ti patauden na. Wan nga rod, imagpay ni Niki, ta nasingpat akatulong. Nasingpat iti anak ta, kan nasingpat kan ni mama. Apay nga ginimpaki kamutan. Gaputad da na aramida ka basol. Ha? Anya ti basol mo? Siyak tinagtakaw iti aritos ni madam. Kayat ko matagki daw iti pamakawan kan ka, Niki. Taapay, anya ti basol mo kanyak? Gaputa pinabasol ka. Ngam addagayam CCTV iti kwarto da madam. Anya? Apay naaramid mo ti kasta, Trina. Pakawanan na ko, Maniki. Umapalaklaan kan ka. Katsapay la kumata saan nakatultuladan. Agsingsingput ka kumaditoy. Gaputan na singput dagiti amo ta. Imbag tasaan da ka pinabalod? Nagpakpakasi asaan da kumapaibalod. Katday jay, naasyan mat ni madam kanya. Ngam kasapulak kanun ti pumanaw. Rumbang adi mo ikatan ti panagtalag ti amom kan ka. Agserbi ka iti napudno, kat masupapakan to iti bendisyon. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.